la cosa bella è che vi trovate tra voi anche trovate nuove persone con cui giocare avete fatto già la presenza no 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 mo la rifà marza l'abbiamo detto la rifacciamo due volte così si fossilizza proprio nella testa delle persone vediamo se marzo ha studiato tra virgolette c'è lo stadio c'è uno stadio fuori semplicemente questo evento doveva nascere in una maniera diversa perché mi fermo perché sennò guardare mentre parlo allora vi dicevo questo evento era nato principalmente da un'idea di giocare noi content creator e poi l'altra metà della lobby gli altri 50 erano voi voi persone che ci seguite quindi un po da uno un po dall'altro un po così e purtroppo questa cosa non si è potuta fare perché le ultime volte in cui ci sono stati server privati si è venuto a creare un casino che non lo ha reso estremamente divertente da giocare quindi quello che stiamo cercando di fare oggi è trovare il quel cavo che riesca a unire le due cose e quindi cercare una partita nella nuova modalità di fortnite il get away la fuga credo sia in italiano tutti insieme quindi noi arriverà un momento che vi diremo a breve che cercheremo partita ad un orario specifico tutti assieme e voi lo farete con noi ripeto quello per cui è puntato questo evento se così vogliamo chiamarlo è a unire la community perciò se voi siete tre che giocate da play non abbiate timore di trovare un quarto che gioca da pc anche se non è realmente un vostro amico perché è stato creato tutto per divertirci per trovare altra gente e per unire quello che poi ci accomuna tutti ovvero giocare a questo gioco perfetto perfetto grazie mille 5 4 3 e 2 1 cercate vai tutti in game ragazzi è il momento di cercare dai ragazzi allora e si vola vuoi sapere quanta quanta gente è pure io pure io uno sta scrivendo ci sono pure un altro rega rega qua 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 si si io l'ho tolta io l'ho tolta la streamer mode così vediamo chi ci uccide o chi uccidiamo io non ce l'ho mai avuta questo no io neanche io ho mai avuta mai oh ma mi è sceso il loot addosso oh rega i loot danno tipo troppa roba i loot questi qua ci sono i loot quelli nuovi qua che qua mi sono armato rega ho un esercio sono un esercio io vado ah mi sparano arrivo bro ma basta sto a cuore puoi capire stiamo arrivando dove ti sparano eh da marza è sulla torre è sulla torre come sono e fai la torre la marza no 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 guarda guarda c'è un panda stupido ho cato sì ma noccato un cazzo ninja di peri eh no c'è ragione un colpo un colpo c'è uno sulla torre ninjus che c'hai roba o arrivo bello fanatic power questo mi fa mi fa mi eccolo no ma come è venuta di eh già eh sì ma eravamo tutti vicini io e Mirko ma mi ha spaccato la faccia a me è qua sotto non ha tanta vita bella marzo ma sì era uno stronzo era uno stronzo tantissimo ma non hai capito mi ha squagliato la faccia marza sì ma vai avanti vai avanti eh ma qua dietro io non c'ho tanti materiali vai da nessuno che ci costa e ci viene a balla in faccia che tutta la gente è già tancazzosa si si tutto tranne che sciagli regà marzo sotto di me eh oh cazzo sono pure ma che non ho capito ah non ho capito ah infatti non aveva tolto niente ho più materiali ma com'è dietro che cosa succede vince di peri tagli una mano no quanta gente c'è una fracca cazzo no quanta cazzo di gente c'è a me va bene che ci costano ma qui stanno veramente e incazzati neri ragazzi eh va bene scappuri ca e li ho meno bella tanto mica ti vedono dove corri no no k o quanta cazzo c'è c'è sto c'è subito c'è una fracca di gente corri corri guarda mo 8 di danno eh mamma mia se lo piglio con l'8 di nando urlo ti giro là che sai l'orda di nemici guarda riguarda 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 lì là guarda riguarda le orde abbiamo sette unpleasant No, c'hanno pure il lama quelli Aspetta, ho visto il loot, il loot Deve arrivare là No, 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 è quello È quello È mo Non sai come dicono gli antichi Che gli dico No, ma guarda come sta venendo convinto Guardalo, guardalo Maiale Maiale che non c'è altro Ha sparato in prefai con lanciagranate dietro l'albero Ma manco mi aveva visto Oh, vediamo un po' Loro c'hanno due gioielli Oh, se ci sentite in live fate gli air trick con lo sniper Air trick con lo sniper, regà Eccolo Eccolo Oh Ha incazzato pure lui, eh No, è incazzatissimo Oh, l'ha schivato Guardalo, guardalo No No, no Guarda quanta gente Oddio Ragazzi Mi metto tutto a ballare Non prendo le armi, ve lo dico Giocatela va a voi Perché mi metto tutto a ballare Ragazzi, è tilted Manca a tilted C'è tutta questa gente Secondo me dobbiamo aprire Si, c'erano già Eh, lo so Ci sta un loot Ci sta il loot da prendere ragazzi Dove sta il ninja di Bari Ragazzi, aiuto Ragazzi, ragazzi, ragazzi Ragazzi, ragazzi Ragazzi a me Oh, oh Aspetta, aspetta Mirko Che stiamo qua Io sto cercando di dare il ninja di Bari Dove sta? Ninja di Bari Dove sta? Est, est, est Est, dietro qua Dietro qua Com'è sta? Come scappata? Sì, sì Da qua dietro Mi riesci a prendere quella a sinistra? Bravo, quello È ferita a morte Mi faccio cadere? Oh, what the fuck Ma quanta gente c'è per noi Ragazzi No, quanta quei bastardi Ragazzi, scappate 2,40 C'è pieno di gente No, ragazzi È troppo pieno Che così non se può fare Ho perso il conto Di quanta gente Ho ferito Alla faccia Se ci vediamo Balliamo, eh, raga Madonna Ma toglieteve la faccetta Merde Bro, non hai capito Mi stanno mirando Riesci a scendere tu verso di me Come faccio? Prendo a mozzichi la struttura Eh, non so come venirti a prendere No, no No Ma non posso venirti a prendere, bro No Sì, non mi hanno visto Quindi soffrirò per tante Ma tu Se rompi sopra il tetto E mi fai cascare Bravo Vai Vai Ancora Fammi cascare tutto Sopra Dai, ragazzi No, no Non fate le merde Dai Stai serio Sta senza pensieri Frate C'è pure la R nuovo Frate Sta senza pensieri Fagli arrivare il delay Così lo sente Sei di vita Addio Non ho più colpi No, vieni da me Vieni da me Una fracca di roba Non credo che riuscire mai No, frate È una situazione Estrema No, no È morto Non è che È una situazione estremata Vabbè Ma sei scarso come l'acqua In Africa, bro Dai Cioè, ma davvero Tu mi stai camperando Lì sopra Invece di venire Ma, bro No, per secondi, eh Bro, ma non diventi famoso Se non mi am Cioè, se mi ammazzi qua Non lo vai a giocare Lo skirmish Non credo Non credo Ma guarda quanti sono Ma si sono fatti pure Giucare Good luck in eSport Good luck in eSport Ti dico Ah, sì Ma sta trollà Bravo Boh, adesso Rianimate di idioti Che c'è la safe Guarda quell'altro Eh, che te pare Oh, ma Bella così Gigi Che strambata Che ha preso, raga Ah, regà Mi sento Come se Ho 18 occhi Che mi fissano In questo momento Ah, no Io quello L'ammazzo Eh, no Li ammazza tutti e due Non mi rompete i coglioni Fanculo Le fate incazzare L'uomo sbagliato Eh, no State fottendo Con la persona Di colore sbagliata Che non è neanche Di colore Quindi pensate Pure Ma che cazzo volete Ma ve pare Io devo giocare così Manco nello skirmish Faccio ste cose Vieni a destorazzo Merda Ma sai che stanno Già un po' d'addosso No, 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 no Non dire questo Con le bombette viola Guarda Ma che devo fa Eh, te li fa tutti e 11 Dai, ma che cazzo Are you fucking trolling me, bro? Capitana Guarda lì Stanno tutti venendo dietro a me Oh, ragà Se la vinco Regalo 100 sub Ce l'ho detto Quindi Porco Giuda Sto svuettando Non potete dire Che non voglio farlo Sì Se Power vince Gabbo mi regala 100 euro Ah, vabbè Ma sei Gabbo No C'ho il terrore Mo' ce le ho davanti I palesi Non ti li posso regalata Dove mi hanno puntato Il numero di cellulare E ho perso 100 euro Guardalo, guardalo No, regà La gente sta troll Quello sta trollando Cioè Oh, però è 1v2 Esatto È 1v2 Power Eh, sì 1v2 Senza scudi Eh, vai C'è il tanno E' il flop Davanti a te Non sbaglio C'è il tanno I funghietti, bro A sinistra Ah, li vado a prendere E quello mi spara nel culo Guardalo, eh Però comunque Metti i tu muri Fa una roba Però comunque sei culoso, eh Ah Vabbè 5 divida in più Lascia perdere Credo sai che poi Tu potresti aprire la cassa E andartene, vero? È quello che voglio fare Chat Lo sto facendo per voi, eh Vai, Giorgio Regà Mamma mia Quelli mo' Sì, sì Sbagliati Aiuto Io mi sento tipo Gli occhi puntati addosso Per me appena Ho 22 spettatori Paolo Cannone 22 spettatori Grazie Bomberone Oddio ci vuole un'ora Per aprirlo Regà, regà Ah Quanto l'alto però, cazzo La sto a carriare, regà Questa è per la chat Eccolo Sì Guarda quanto è incazzato Quello Eh, ma secondo me Guarda quell'altro Guarda quell'altro Eh, vedi Lo stronto Che bello Bro Che cosa cazzo Stanno facendo Il rischio è enorme Oddio Stai buono Tre ore che mi segui, eh Tre ore Sono tre fottute ore Che mi stai seguendo È stato brutalmente, ragazzi Sta regalando Il suo pure Guarda quell'altro Ok, c'è Certino Te lo ricordo Uh, white, white Pagagli la pancia Eccolo Eh, sta suicidata azzuolo Dai, dai Per cazzo Chat, questo è per voi Questo è per voi, chat Prova a bindare Cade e muore No, bianco Cazzo di sudare Ora non traiardo più Basta Fatto questo Fatto tutto Ah Fra Fra Chat Che dire Fanculo Mi dovete fare Mi dovete far fare Come Vecchio se caschi Io muoio Eh, no, no Il fatto Si vede che guardi i miei video Eh, ho visto la guida Ho letto la guida Di ciccio io Le schiere Boys Ed ecco le 100 sub Che arrivano Che, che, che... Che, che, che... Che, che, che... Che, che, che... Che, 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 che...